to the Good Morning Salone. I de kam to yu frɔm 98.1 FM. Yu de lisin to Samuel Ansumana, Director of Communications and PR Statistics Salone. Wi de luk at wan pan wi ɛdlayn stori dɛn usay di Director General Salone Roads Authority, Engineer Jalil Momodu, dɔn kɔnfam se C-track kɔnstrɔkshɔn kɔmpani frɔm Burkina Faso dɔn gri fɔ mek di Mabang Moyamba Gbangbatup Junction rod we go bi tol get. I tɔk dis insay wan faynansin agrimɛnt we di Ministry of Finance, Ministry of Planning and Economic Development, Ministry of Works ɛn di Salone Roads Authority sayn wit di C-track Construction Company fɔ mek di 55 mayls Mabang Moyamba Gbangbatup rod we gɛt fɔ bi tol. I ɛksplen mɔ to mi insay dis intavyu. Dis na a financing agreement we de sho se dis kɔmpani, dis fam C-track, a Burkinabe kɔmpani, i de bring in di risɔs dɛn we wi rikwaya fɔ mek wi kɔnstrɔkt dis 36 kilometers of road we de link frɔm Mabang Bridge to Moyamba and then on to Gbangbatup Junction. The total length, 86 kilometers. Na dɛn de kam wit di funding, ɛn dɛn di kɔnstrɔkshɔn go tek a 2 years period and a 1 year defect liability, and then after which there will be a loan repayment period of 10 years. So during this loan repayment period, di kɔmpani de put in place a toll system usay dɛn go de recoup di mɔni, ɛn dɛn gɔvmɛnt sɛf go de pe smɔl smɔl. So at the end of the day, gɔvmɛnt do de ripe fɔ dis rod ya, bɔt nɔto entirely the exact amount we di kɔmpani put, bikɔs di tol go tek pat ɔf da amawnt de. Na ɔmɔs tol wi de tɔk abawt in dis 86 kilomita, na 53 ɔ 54 mayls? Wɛl, i kɔt across several chiefdoms, lot of communities. So if wi se wi de put wan tol, di kɔst go bi ay ɛn i go afɛkt a lot of pipul dɛn, I mean, financially. So wetin wi go du, wi gɛt fɔ put a minimum of two, but a maximum of three toll gates we go mek di mɔni go kam dɔŋ smɔl smɔl, pipul dɛn de pe. Wetin na di total amawnt? Na, wi go ditamin dat we wi sayn di works agreement by next week. Yu se dis rod de kɔmplit in the next 2 years. Aw una dɔn asɛs di kɔmpani in abiliti fɔ kɔmplit dis rod, mek dɛn nɔ kam bak ɛn se wi gɛt sɔm hold up to the implementation? Right. So wi dɔn de on dis fɔ nearly 2 years. Wi de asɛs dɛn, wi de gi dɛn assignments. For example, wi ɔlrɛdi bin gɛt sɔm dizayn dɛn, but we've asked them fɔ mek dɛn du their own dizayn dɛn. Wi evaluate dɛn dizayn dɛn ya, ɛn dɛn wi aks dɛn fɔ mek dɛn sɔbmit a lot of other documents dɛn, studies. So ɔl ɔf dis wan na in ebul fɔ mek wi ebul no se dɛn fit fɔ dis pɔpɔs. So, I mean, basically, at this point, wi satisfay wit di output. Director General Salone Roads Authority, Engineer Jalil Momodu, de tɔk to mi insay da intavyu de, usay i se C-track Construction Company frɔm Burkina Faso dɔn gri fɔ mek di Mabang Moyamba Gbangbatup Junction rod we gɛt fɔ bi tol get, ɛn dis rod go kɔmplit insay di nɛks 2 ia. Di program yu stil de lisin to na Good Morning Salone, de kam to yu frɔm 98.1 FM. Wi kɔntinyu fɔ luk at mɔ ishu.